Mba'éichapa avy'aiterei katu haguére añemoĩ en contacto penendive cada semana a través de este programa Mba'eporãra'arõvo. Upéva chembovy'a. Mba'eporãra'arõvo ha'e hína peteĩ programa oguerúva ñandéve la Palabra de Dios. Upépe pe Palabra de Dios oñehesa'ỹijo ñandéve g̃uarã ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ñane korasõme peteĩ manera sencilla, clara, ikatu hag̃uáicha ñantende porã ha ñamoĩ en práctica pe Palabra de Dios. Ha upéi ñamoĩvo en práctica pe Palabra de Dios ñande jaikuaa porãiterei jaguerekotaha pe bendición Ñandejára ome'ẽséva ñandéve. Upévare romokyre'ỹse ikatu hag̃uáicha káda semána ñañemoĩ en contacto a través de este programa Mba'eporãra'arõvo. Ha upe radio opyta porãvéva ndéve g̃uarã ha upe nde preferido rupive.